Kuv tias tib neeg cas qhov nqaij laus laus ho tsis tuaj plaub, qhov nqaij mos mos ho tuaj plaub. Thiab qhov tais tais ho tuaj plaub no yog. Qhov mos mos, qhov mos mos mas qhov ntawd nws tsis raug tshav, tsis raug tshav heev ces nws ntxoov ntxoov ntxoo, nws tawm tawm fws, nws noo noo, tawm tawm fws thiab nws noo noo zoo ib yam li nej mus rau tej kwj ha na yom. Es lub hav twg yog tias, lub hav twg yog tias nws npo npo cov ces mos txhov na. Neb sim saib tej roob kub kub luab thiab zoo yam tej no laj muaj mos txhov li. Muaj lam cai daj li no. Muaj cai daj li thiab. Qhov twg ua hav tais tais mus xaus nkaus yog qhov ntawd ces mos txhov nphau qev hauv, koj mus xauj hauv dej haj cav txias txev. Yog koj khawb kiag no, koj khawb kiag ces ho tau dej haus thiab. Nej yog tsis hais yuav khwv xav thiab qhov ntawd. Tab sis yog koj nce dhau plaws qhov tais ntawd los yog koj ib nyuag hu zog qhov ntawd muaj muaj pob zeb. Txawj tham no. Yog neb xav lawm ces ua neb li ntej, kuv li kuv xav tsis laib yam. Nyob pem tsev no, nyob pem tsev. Yus tus pheej ncig mus ncig los ntawd, tshuav peb peb leeg os. Sib niam npav na. Yus tuaj pw, yus ib chim yuav mus tsev ces kuv yuav ib daim nas, ob daim nas lawm. Muab ntog qws khov kho os. Ces ua txhij ua txhua tiam sis mas ua dua. Tsis muaj nkauj cas, tau tuaj tau kuv mam xav rau no, tsis tau paub nkauj, xeem haib tuaj tau. Ntsuab nkawd mus qhov twg los cas mob tas ib niam tub. Peb hnub zoo ces peb hnub mob xwb. Yog hnub peb mus txog tod lawv cav kuj kuv ua neeb, kuv mus khav, kuv kiag kuv txais kuv tias, Leej twg, es koj tus npawb no puas yog Txooj Tuam? Yog kawg. Es koj nyob twg, tsam no koj puas nyob tsev? Kuv tuaj ua neeb sub puag tom Xa Vas. Koj mus Xa Vas thiab es yog koj nyob tsev ces nws tuaj hu, nws tuaj tos koj ua neeb na, peb tseem laib koj no. Tuaj tuaj mas poj niam mas twb neb hauv tsev tsis txawj tsis yog mus ua. Kuv ho tsis hais tias, Ub, kuv tsis txawj, kuv rov qab teb tias, Ub, kuv tsis nyob, kuv tuaj ua neeb puag tom no no thiab. Peb tab tom noj mov tim Xeeb Khwb lawv luag, Ub, koj twb tsis txawj neeb los haj cav tsawv koj yom. Kuv los tsev ntsib kho. zaug lawm. Peb tus peb txawj neeb, lub tsauv toj plaub tej lam saib tus no txwv tej ua neeb ntshe dai mas ntshai. Ua thaj neeb hloov ntuj, hloov ntuj. Yog thaum ib tub ua los tsawv tau yus hu ib tub ua. Yog thaum thaum ntawd tuaj muab mus pluav txhom zoo na na. Ceeb na. Ui, koj ntov dej kuv dab tsi? Ui, koj ntov dej kuv dab tsi? Ab, koj pw kiag no thiab kom phim ab, kom phim yeeb nrad seb. Ces nkag ob tug nkag nqis hav los. Ob tug nkag, wb cia ua nkhav ua nyuj pem no los ces tus caij tus, tus caij tus ces mus. Tab sis nce tsawg daim kawg kiag. Cov nce ne tej daim koj ua tau koj yeej nyiam mas mas rau nce. Ua ya.